chari tongo, sason suson khai tongo, obo kwbwi de kwbwi ya? Hingke chwng o kwbwi kokno si sana bwle. Hingke chini o kwbwi choba kwplai wngnai, kechen wngnai sasi. Kwbwi kwbwi pai tongya o ha chini ha o choba chwng kwplai wngnai, wngwi phaiwi tongo. Abo si kok. Aboni bagwi hai hai naisang TPF. Kiriya, lasiya, tini kwbangma. Kwbangma borok proshno khaio, o Patal Kanya ba biyang rang ma, aswk flight bai thango phaio, Geneva thango, international thango, duriya guri tongo, biyang rang ma, uanajaknai Tiprasa rok. Rajniti phalwi chanai rok, tei rajniti phalkhe si rang ma nungkhai ba Patal Kanya no rajniti khaima nukya biyang rang ma. Salai kha de, uanajak baio. O hani bwsa, hani bagra chwng. Patal Kanya ni loge o ha ama tongo, hani bwsa tongo. Ha si tongkha khe bebak tongo, Patal Kanya tangwi rang maya sini bo. Nirok le 5 bochor ni MLA budget simi si mano. Patal Kanya norok le permanent shokti si boni bwkha o bwskango tongo. Tamo ba bwnaisa, ha? MLA bata bwsa 10-15 hajar, Patal Kanya ni le je Tipra ha tongmani bo si boni phan. Tangwi le Patal Kanya no, kaya. Aboni bagwi tini kaisa message. O Tipra hano hamjagwi kubui khabai choba khainani bagwi jephru TPF achaikha, TPF achaikha, TPF no joto support khaikha, TPF no chwng ongkharkha. Tini joratwi chwng Supreme Court joratwi case khaikha. Tabok hahaini tei kaisa case khaiphikha o swkango jara social media tongnai khini rok nukkhna. Passport Amendment Bill, Passport Amendment Rules, Foreigners Order Amendment 2015 no India government tamo khaikha notification jari khaikha, ordinance jari khaikha. Aphuru kebo Tipra hani borok si sarikya. BJP o tongo, NDA government o tongo, birodhi party khainai tongo, Congress, tamo bo CPM, pode pod, INPT, IPFT bo pode pod chini hao bo tongo. Kintu kebo sirikya. Kebo sirikya. Ordinance jari khai notification rijak 2015. TPF bachagwi mokol phiyogwi nai naikha. Uphilwi nai naikha. Twma wngkha hwnmale, je bidesi Bangladeshi illegal immigrants o hao, India hao passport boni validity pai pai phasi, bo Hindu wngkha khe, Sikh wngkha khe, dhormo minority wngkha khe, bo hai si tongwi tongma sinai phu. Naigradi. Haikhe si, tamo khaikha Passport Amendment Rules notification rwi kha 2015 o. Foreigners Act no tamo khaidi songsodhon khaidi. Hingkhe tabok TPF ni mokolo twma phaikha, tabok joratwi Article 6 1948 ni je kartobyo base. Boni census wngkha khe 1948 kartobyo base mane na census report wngkha bo 1951. Hingkhe 1948 ni simi declare khaijakha, o date ni simi rokha, aphuru simi lekhana sengwi census report borok wngkha 51. Tar mane 51 census. Tini joratwi Citizenship Bill Amendment singya khongkhe, bahai khe 2015 no Modi ji ba amendment khaiwi notification rwkha. Tamo si bill walainai tongkha re, Lok Sabha bai Rajya Sabha go, Lower House wngkha Upper House pass wngya kho, kwchajak. Boni swkang si bo bill no tama khaikha, ordinance jari khai notification bai khibika implement khaini hwnwi. Mokol nukya kebo, Assam, Tripura, mokol naisik laikha study khaikha, chini North East pura. Nai nai ba bo beain, objection khaini kebo kwrwi, implement khaidi hwnwi notice rwi tongkha, implement khai phikha wngkha, na hai no wajwk hai se rok se passport kwrwi se tongma sini phuto. Hingkhe bahai no nok no thang thangkha allow, welcome, huma khlai kha le. Challenge khaikha se, bahai khe tabok joratwi o ain amendment singya khongkhe India government bai je bono rules nakha. Waisa Supreme Court o case phailaikha, o swkango notice jari rwi khibi phikha tei waisa Tipra People's Front Patal Kanya ni case, Tipra Sarkar ni India Sarkar tei Supreme Court ni Supreme Court double